хьолахь и лелош долу вай хӀинца бозбанчаллаш дац? Бозбанчаллаш. Дукха хьолахь гергарчу наха вовшийн деш ду. Девешин зудчо, вешин зудчо, эмгаро, кхино, несо, марнанас, и ша дерриг вовшийн гергара болуш болчу наха лелош ду. ХӀунда? ХьагӀ ю кийрахь. ХьагӀ ю кийрахь. И хьагӀ хьан кийрахь юй хууш шайтӀано именно цу тӀехь шен бохь балахь, бохь беш бу. АллахӀана стигалшкахьа уггар хьалха Ӏеса хилар дуй, уггар хьалха дина долуш долу къа и хьагӀ бахьанехь дина ду. «أأسجد لما خلقت طينا», аьлла иблисо. Ас де дара сужуд ахь поппарах кхоьллина долуш долчу адаман. «أنا خير منه», со цул а гӀолехь тоьлуш ма ду, ахь со цӀерах ма кхоьллина. И поппарах ма кхоьллина, ахь соьл даза хӀунда ди иза, и адам? Эзар шарашкахь хьуна Ӏибадат дина ма ду ша. ХӀара хӀун ю ца хууш йолу, хӀара поппарах хӀара хӀума а кхоьллина, хӀара соьл а деза хӀунда ди ахь? Ша долу маликаш омра дина, сужуд ма дайти ахь цунна? И меттахь хьагӀ гучуяьккхина оцу иблисо. И хьагӀ бахьанехь бусулба дин чуьра арадаьлла куфр дина цо. До этого маликаш уровне хьала ма даьлла Ӏибадат деш. Цо сужуд дас меттиг йисна ма ца хилла, оццул инзаре АллахӀан сужудаш деш. Инзаре АллахӀан Ӏибадат деш, цо лай хилла ма ду иза. Маликаш саьц дуьйр со. Дукха цунах саьц дуьйр, стигала хьала ма дигийтина маликаш и иблис. Оцу стигалшкахь, оцу маликаш уровне почти Далла Ӏибадат деш, дӀадоьдуш ма хилла иза. ХьагӀо хӀун дайтина цунна? ХьагӀ. АллахӀ шен луъург деш ву, цхьаммо барт хоттуш бац. АллахӀ эла ву. АллахӀо мел кхоьллина долуш долу халкъ АллахӀе лай ду. Я АллахӀ, хӀара ахь хӀунда ди? Хьан хӀун бакъо яра? Суна ца деза иза, суна ца лаьа иза. Вай хила йиш йолуш дац. Вай Делан лайш дуй? Вай я АллахӀе омран къарделла хила дезаш ду. Иблисо и куралла, и хьагӀ цо яр бахьана долуш, бусулба дин чуьра ара а даьлла, керста а хилла, АллахӀе уггар боьха мостагӀа хилла цунах. ХьагӀ бахьанехь ду шуна иза. Вай адамашкахь и хьагӀ юй хууш оцу иблисо оцу тӀе давить деш ду шуна. И хьагӀ вай кийрахь а йолуш, вай лай, цхьана адамашца хьагӀ йолуш, уьш ца безам болуш, вай лай, оцу нехан санна боккхачу кхерамехь ду шуна вай. И хьагӀ адаман тӀехь чекхъяьлча, цунах хир долуш долу адаман зе уггар хьалха дойуш берш пайхамарш хилла. ИбрахӀим пайхамарца деш долчу доӀане хьажийша. ШуӀара олуш долу сурат чохь боху АллахӀа ИбрахӀим пайхамар дина доӀа ду: «واجعل لي لسان صدق في الآخرين». Оцу нахегахь бакълуьйш болу мотт лохьа шена боху АллахӀе боьхуш ву иза. «واجعلني ورثة جنة النعيم». НиӀмате йолуш йолчу ялсамане ирс оьцур верг вехьа ша, оцу ялсамани чу гӀур волчарах вехьа ша. «واغفر لأبي», оцу сан дена гечдехьа боху, жӀарш еш, уьш юхкуш ву иза. Азар. «إنه كان من الضالين». Тиллачу нахах ву-кх иза, я АллахӀ, тилавелла, галваьлла, ша цхьаъ леладо моьттуш, лелаш ву-кх и, гечдехьа цунна боху. «ولا تخزني يوم يبعثون». Нах къематдийнахь Ӏай гӀиттор болчу дийнахьа со сийсаз ма вехьа боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. «يوم لا ينفع مال ولا بنون». ХӀара ю шуна и момент. Иштта де ду иза боху. Я даьхнино, я хьан доьзало хьуна къематдийнахь пайда бийр боцуш долу де ду-кх иза боху. Бийр бац аьлла билгалдаьккхина цу юкъара, цхьаберш билгалбохуш бу АллахӀа: «إلا من أتى الله بقلب سليم». Шен дог маьрша а долуш АллахӀан хьалха хӀотта веаниг воцу. Хьайн дог хьагӀнах, цабезамах, оьгӀазлонашах, бусулба нахаца мостагӀаллашах ахь хьайн дог дӀацӀанцӀандой, хьуна ахь дина долуш долчу дикано кху дуьненахь пайда бийр бац боху маьӀна ду иза. Дог кху дуьнен чохь хьо вехаш мел ву, хьо могуш-маьрша мел ву, и хьайн дог дӀацӀандар чӀогӀа коьрта маьӀна долуш ду адамийн дахарехь. АллахӀан уггар ца дезаш долу хӀума ду адамигахьа, и хьагӀ бохуш долу хӀума цо шена тӀехь толийтар. ХӀунда аьлча уггар хьалха АллахӀан дина долуш долу къа ду и стигалшкахь, оцу иблисо. Уггар АллахӀан Ӏибадат деш герга хила долуш долу цо дина долу къа ду иза. Оцу къано вай ма-аллара, бӀаьрзе вотар. Дала боху хьоьга аьлча, ладугӀуш ца хуьлу иза. Вай, Дала хьоьга ма де ма боху, мегар ма дац хӀара, иштта къа ма ду хӀара, ахь дича, аьлча оцу хьагӀно, цо шена тӀехь толийтина йолуш йолчу хьагӀно, бӀаьрзе до иза, къора до иза. Дала боху бохуш. И хьагӀ боху хӀума нагахь санна вай лар ца яхь, цо вай хаза нехан санна дакъаза дохуш ду шуна. Дукха хьолахь, шайца бозбанчаллий, шена тӀехь, шена чохь жинний, бӀаьргий болуш болу адамаш дуй, къаьсттина чохь жин долуш долу адам. Хийлаза вай практикехь гина вай. Адаман чохь жин хуьлу, 10 шо, 20 шо хуьлу цунна чохь, баттахь ахь цунна тӀехь хӀора дийнахь дешший и жин ара ца долу цунна. Ванах, оццул къахьегча хӀара жин арадала дезаш ма дара хӀокхунна чуьра, и хӀунда ца долу теша аьлла хьо дӀакего ваьлча, оцу жино ша бусалба дине деача, хьо ноцӀа маца цӀа хьаолу, я бусалба дине ца долуш, ша гуттар гӀаддайча хьаолу цо. ХӀокху адамегахь къа ду, олу цо. И къа цуьнгахь мел ду, хӀокху адамаца Ӏийр ду ша. Хьан суна дохьа ма дац. Высокомерие ю цуьнгахь юш. Цу даг чохь йолу куралла яц. Ша бен даг ца хетар. Кхидолу адамаш де кӀезиг хетар. Стаг валахь стагана кхин берш, зуда ялахь зудчунна кхин болу зударий. АллахӀна уггар ца дезаш ду хӀума иза. Хьо бусулба валахьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلا تباغضوا ولا تحاسدوا». Вовшийн оьгӀазлонаш ма хуьлийла шу, вовшийн хьагӀнаш ма хуьлийла шу, ма боху вай. Бусулба стаге вовшийн хила йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Хьайн личный интерес бахьанехьа, уггар хьалха хьайн динна, хьайн дин в первую очередь ма ду страдать деш, ахь и хӀума лелийча. Цул тӀаьхьа хьайн гонахьа болуш болу бусулба нах, хьайн чуьра дуьйна дӀаволавелла, хьайн бусулба йижаршна а, вежаршна а зе деш ду хьо. Оцу хьагӀций. Цундела и хьагӀ хаза нехан санна кхера хӀума ю, кхераме хӀума ю иза. Дала дегнаш маьрша а долуш, кханалерчу къематдийнахь шена хьалха хоьттур долчарах дойла дерриг. Амин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.